Asante sana, ĩndĩ kana ka Yeova wĩ vala wendee na kwĩthukĩĩsya na kwĩloela. Ĩndĩ masũilonĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ũyambĩĩa mũthenya nĩenda ũkwĩa kana ndũkateleme. Nĩkwĩtha Yeova e vamwe naku. Maũndũnĩ onthe ala wĩsĩlĩte, maũndũnĩ onthe ala ũkakomana namo, nĩenda ũmanye kana yaani ndwĩ weka. Ene, you are not alone. Lakini God is walking with you. Yaani every step of the way. Kũ yaani ndũkateleme na ndũkavũavũane. Nĩkwĩtha kyalonĩ ndwĩ weka. Nzĩanĩ kyalonĩ ndwĩ weka. Onetha maũndũ nĩ momũ. Lakini wĩ na Ngai ũkũkwatĩlĩĩle. Wĩ na Ngai ũkũtongoesye. Ene, God is walking with you every step of the way. Kwĩndĩ ndũkatete ũtelema. Ve kĩndũ kĩndanasya ĩvukunĩ ya, yaani Jeremiah 29 verse 11. Wasoma Yeremia kĩlungu kya 29 na mũsoa wa 11, Yeova easya kana nĩnĩsĩ mosũanĩo ala nĩsũanĩaa kwondũ wenyu, nĩ mosũanĩo ma kũmũnenga mũuo na wĩkwatyo mũminũkĩlyonĩ wenyu. Kũ yaani kana ka Yeova, you can be assured kana yaani you have a bright future. Nĩkwĩtha wĩ kana ka Ngai. You can be assured kana yaani your tomorrow will be better than today. Nĩwaĩle ũmanya kana ũnĩ waku maũndũ makeetha me maseo. Kũ yaani nĩendaa yaani wĩka ata kana ka Yeova? Ngai atwĩa kana ena mũvango, ena plani, mĩvango mĩseo ĩũlũ wa maisha maku. Kũ naku waĩle kwĩka ata? Nĩkwĩtha God is saying, "I have a plan for you." Naku waĩle kwĩka ata? Naku waĩle ũmantha Ngai. Nĩkwĩtha tayari Ngai ena plani. Luciana Ndunge. Kũ yaani don't go looking for the plan. Assumpta Mwongeli. Lakini mtafute Mungu bana. Tafuta uso wa Bwana. Amba kũmantha yaani ũ Ngai, nĩkwĩtha tayari Ngai ena plani nzeo, Stella Kanini, ya maisha maku. Kũ naku waĩle kwĩka ata? Ene yaani mantha Ngai, nĩkwĩtha when you seek God with all your heart, kana ka Yeova, you will discover the plan of God for your life. Waendeea kwĩkala Ngainĩ, aĩ nũkũendeea kũmanya mĩvango ya Ngai ĩla wĩ nayo maishanĩ maku. Wekala Ngainĩ, Ngai akaũvuanĩsya na akakwony'a mĩvango yake maishanĩ maku. New'a Shedi Mũnove, kũ yaani nĩkwĩtha nĩtamanya tayari Ngai ena mĩvango mĩseo ĩũlũ wa maisha maku. Kũ naku waĩle kũmantha yu ũ Ngai, nĩ kana nake akwony'e mĩvango ĩla wĩ nayo maishanĩ maku. Nĩwaelewa kana ka Yeova? Nĩkwĩtha already God is saying, "I have a plan for you." Kũ nũndũ Ngai asya tayari ena mĩvango mĩseo. Kũ naku mantha ũ Ngai, nĩ kana nake Ngai akwony'e mĩvango mĩseo ĩla wĩ nayo ĩũlũ wa maisha maku. Are you understanding kana ka Yeova? Do you get it? Nĩwambĩĩa kũelewa kana ka Yeova? Nĩkwĩtha tayari Ngai ena mũvango mũseo awa wanza. Already God has a wonderful plan for you. Kũ naku yu mantha ũ Ngai, nĩ kana nake Ngai akwony'e mĩvango na maũndũ manene ala yaani ũkũvangĩe kana ũkwiĩe, nĩ kana akwony'e maũathimo manene ala ũkwiĩe. Nĩw'a mũndũ wĩtawa Jacinda Mwendo. Kĩla kĩngĩ kana ka Yeova, yaani kwa ngelekany'o, watembea ta mitandaoni, Mũkamba nĩwendete ũsilĩla andũ. Kweli ama si kweli? Tĩtĩkĩlane. Ũkatembea mitandaoni ya Facebook, Akamba nĩmo yaani matongoetye nowadays, yaani kumany'a ngũa. Mũkamba yu nĩwe ũtongoetye ene kumany'a ngũa, wetha nĩ mitandaoni. Aiee, ngania nĩ mũthũku, ngania ekaa na ayĩka. Na kĩla ngwenda ũkũtavya nĩ atĩ nũseo yaani kũkany'a naĩ. Lakini ũtanamba kũkany'a naĩ, nĩenda kwamba kũũsomea Mathayo kĩlungu kya 7. Nĩenda ũsoma mũsoa wa 1 kũvika wa 3. Maandĩko measya atĩĩ, Yesũ easya kana mũikasilĩle. Ũtavany'a wa Yesũ kĩĩmanĩ. Yesũ easya kana mũikasilĩle, nĩ kana mũikasilĩlwe. Nũndũ ũsilĩlo ũla mũũsilĩla, now'o mũkasilĩlwa, na kĩthimo kĩla mũthimaa, nokyo mũkaathimĩwa. Na ĩndĩ mũsoa wa 3, Naku nĩkĩ, naku nĩkĩ ũũsisya kaũvavathĩ ke ithonĩ ya mwana-a-au, na ndũsũanĩa mũamba ũla wĩ ithonĩ yaku? Ũsu nĩ Yesũ, yani the Sermon on the Mountain. Now'a Patrick Mũsyoki Emmanuel Wambua Mbuta, wĩ vala ũendee na kwĩthukĩĩsya. Yani Yesũ easya atĩĩ, kana ka Yeova, ekũlya atĩĩ, nĩkĩ, yani, ũkwete kũsilĩla mũndũ ũla ũngĩ nũndũ wa kaũvavathĩ, lakini ndũnamba ũvetanga kĩting'ĩ, yani kĩla kĩ mokonĩ maku, kana ka Yeova? Kũ, yani, what am I saying this morning? Yani, tĩyambĩĩa mũthenya, Yesũ enda tambe kwĩka ata? Yani, kana ka Yeova, nũseo kũkany'a naĩ, lakini nĩ kana wone maweku ma andũ ala angĩ nesa, nĩ kana wone naĩ sya andũ ala angĩ nesa, kana ka Yeova, ene remove, ene the plank in your eye, ene so that you can perceive life with clarity. Nũtonya ĩthwa ũyona andũ ala angĩ mayĩka naĩ, kumbe yani ũmene naĩ, nĩkwĩtha nue wĩ naĩnĩ. Vathi ũndũ ũtonya kwona mũndũ ũla ũngĩ ayĩka naĩ, naku wĩ naĩnĩ. Vathi ũndũ ũtonya kwona alevi mayĩka naĩ, naku wĩ ndũsyonĩ. Vathi ũndũ ũtonya ona ing'ei iyĩka naĩ, naku wĩ ndũsyonĩ. Vathi ũndũ ũtonya ona andũ mayĩka naĩ me ndũsyonĩ, naku wĩ nzukũnĩ. Now'a kana ka Yeova? Vathi ũndũ ũtonya ĩtha ũisukana, lakini nũkwona andũ me ndũsyonĩ. Vathi ũndũ ũtonya ĩtha ene wĩ ndũsyonĩ, na nũkwona alevi mayĩka naĩ. Vathi ũndũ ũtonya ona andũ mayĩka naĩ maing'ea, lakini matau maku mausĩe ũvũngũ. Now'a kana ka Yeova? Kana vailye ata, Pastor Joseph Mutiso? Kũ, yani kana ka Yeova, so that you can perceive life ene with clarity. Nũndũ nũtonya ĩtha ũyona andũ na myeneni, ũkethĩa wĩona andũ ta me na maweku, kaĩ nue wĩ namo. Now'a kana ka Yeova, yani ũmene naĩ. Kũ, yani Yesũ easya, amba ũvetanga kĩting'ĩ metho kwaku. Ene, yani deal na naĩ ĩla yaku, Assumpta Mwongeli. Now'a kana ka Yeova? Ene so that you can perceive life ene with clarity. Ũtanamba kwona eĩtu ene mayĩkĩa naĩ me na ũmalaya, amba kũekana, amba kuma ũwenĩ. Now'a kana ka Yeova, amba kuma ũwenĩ, nĩ kana wone eĩtu ma matukũ aa meiposti me athei mĩtandaonĩ. Mwĩĩtu wa ngania mekũna ũmalaya mũtandaonĩ, apostĩie visa e mũthei, esũngaa TikTok e mũthei. Ũtanamba kwona eĩtu makwatiwe nĩ ũmalaya, we naku amba kuma ũwenĩ. Now'a kana ka Yeova? So that you can perceive life with clarity. Now'a kana ka Yeova? Kana Ngai witũ ti Ngai mũseo mũna kũthi ũla ũngĩ. Otherwise, ũyambĩĩa mũthenya, kana ka Yeova, ndũkateleme. Noka kũũlilikany'a o kĩndũ kĩmwe, kana yani no weapon formed against you is going to prosper. Kũ, yani ambĩĩa mũthenya na kyumwa wĩ na ũtanu, wĩsĩ kana vai mũio na wĩva ũseũvĩtw'e ũkũkite ũkavikĩĩa kwaĩla. Kũ, yani be encouraged. Amaitha nĩmatonya ĩtha mokĩlĩte, mathethi nĩmatonya ĩtha ene mokĩlĩte, lakini our God is stronger. Yani kana yani Ngai witũ nĩ Ngai mũseo. Our God is stronger. Nĩtwĩsĩ kana Ngai witũ nĩwe mũnene na nĩwe wĩ na vinya. Kũ, yani ndũkatelemw'e nĩ mĩvango ya amaitha, ndũkatelemw'e ene nĩ ndeto sya amaitha mathethi. Nĩkwĩthĩwa the enemy's attack, they are not strong enough ene to withstand our God. Mũmaitha, yani Ngai ĩla ũkũkĩla, ambĩĩa ũdili nake. Yani the enemy, kana the attack of the enemy, they cannot withstand our God. Kũ kana ka Yeova, ndũkateleme. Kĩla kĩngĩ ngwenda, yani kũũlilikany'a, kana ka Yeova, ve na vata wa kwĩtha na ũmĩĩsyo. Nĩnĩsĩ kana mathĩna nĩ maingĩ. Nĩnĩsĩ kana mawũito nĩ maingĩ. Twĩkalĩte ĩvindanĩ ya mũminũkĩlyo. Na kĩla ngwenda, yani, wĩmanyĩsye nĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo. Ngoo, yani, yĩ na ũmĩĩsyo. Nĩkwĩtha etha nũkũĩkĩĩa Ngai ena vinya. Nĩkwĩtha etha weteelete kuma vala ve Ngai, na nũkũĩkĩĩa kana Ngai ena vinya. Kana ka Yeova, ene be content with the process ĩla Ngai ũkũnengete. Kwa ngelekany'o, ve mwanake ũla weetawa Yosevu. Ngai nĩwamwathĩte kana akeethwa e mũndũ mũnene. Na o w'o ki, Yosevu nĩweethĩiwe e mũndũ mũnene. Lakini process, nzĩa ĩla, yani, Ngai watũmĩie nĩ kana Yosevu akavike vau, it was so painful. Nĩkwĩtha paĩ na betrayal, ala make mamũmena, paĩ na rejection. Yani, he faced, yani, betrayal and rejection. Ala make mamũlea, na nomo mamũthooisye ngombo. Kũu nĩ yani nĩendaa kũkwĩa ata? Kana ka Yeova, Ngai ena mĩvango mĩseo maishanĩ maku. Lakini the process to get there nĩtonya ĩtha yĩ so painful. Kana ka Yeova, ũmĩĩsya. Pengine ndatĩkanĩ ĩno, ene you are struggling. Ũendeea na ũpambana, nũnavingũie katuka, bado mbesa iikũka nesa. Ona ndũũkwata mbesa sianĩte sya kũĩva nduka vala ũkomboete, ona ndũkamake. Kana ka Yeova, Danieli Mwanza, nĩnakwona. Etha nũkũĩkĩĩa kana Ngai nĩ mũseo na nĩ mũĩkĩĩku, na nũkũvikĩĩa kũsũngĩa mboya syaku. Kana ka Yeova, if you trust the promises of God and be content with the process he has given you and to get there. Kana ka Yeova, kĩla ndonya kũkwatha nĩ kana you will get there. Lakini how you get there, nyona ndyĩsĩ. Ngai nĩwe wĩsĩ. Nĩw'a kana ka Yeova, kĩla ndonya ũkwatha nĩ kana Kanaani nũũvika. Kana ka Yeova, you will get to your destiny. That one is assured. Lakini how you get there, nye ndyĩsĩ. Nĩw'a kana ka Yeova, Assumpta Mwongeli. Lakini what I can assure you, nĩ kana you will get there. Nĩ kana finally you will get there. Lakini how you get there, kana ka Yeova, ndyĩsĩ. Lakini kĩla ndonya ũkwatha na atĩĩ, vala Ngai ũvangĩte ũkũtwaa no ũũvika. Mbaraka ila Ngai ũvangĩte aĩ no syĩkwĩanĩa. Maũathimo ala Ngai ũkũvangĩe aĩ no ũũkwata. Lakini how you get there, kana ka Yeova, nye ndyĩsĩ. Ĩ nzĩa nĩtonya ĩtha ĩvwaa ĩla ya kana ka Yeova. Ĩla yakwa nye nĩnamanyĩie nĩ nzĩa yĩ na mĩw'a na nthakame. Pengine kana ka Yeova, ene your path nĩtonya ĩtha yusũĩte mĩw'a na nthakame, lakini ũmĩĩsya. What I can assure you, you will get there. Lakini how you get there, kana ka Yeova, nye ndiũkenga. Ngwĩe kana nzĩa yĩĩtha laisi. Ngwĩe kana nzĩa yĩĩtha yĩ nzeo. Nĩtonya ĩtha yĩ nzeo, na nĩtonya kwĩtha yĩ na mĩw'a na nthakame. Lakini be assured, you will get there. Nĩw'a kana ka Yeova, tũyambĩĩa kũamũkany'a no ũeka, no ũeke ngakwathanĩa. Nĩkwĩtha ve andũ aingĩ makwetwe nĩ SMS maimbĩa kana ka Yeova twathanĩe. Kana ka Yeova, nĩenda ũkwathanĩa tĩimina. Number one, ve andũ masyaĩtwe yaani ne mwakũ, ũkethĩa nĩwe first born, ũkethĩa nĩwe kĩthathi, yaani ũkethĩa nĩwe wa mbee. Kũ yaani asyai maku noiwe masyaĩĩsye, mabrother maku ainau noiwe masyaĩĩsye. Ndĩsĩ na waĩyĩthĩĩla katika hali ya mũthemba ta ũsu kana ka Yeova. Yaani everybody is looking at you. Ene kĩla mũndũ nĩwe ũsyaĩĩsye. Yaani ona nĩwakwatiwa nũvaa. Ona ndwĩ kĩveti ndũnamba ũtwaana, wĩna myaka 25. No ĩndĩ wĩna myaka 30, ndũnamba ĩtha na mũka, lakini no ũũsomethya secondary. Nũndũ nũũsomethya ainau elĩ, aya na inyia aku na ĩthe yaku, no ene, now'o mekwetya katũmũnyao. Kũ yaani for the sake of those who depend on you, may God bless you financially. Sema napokea hiyo. Nĩkwĩtha ve andũ makwĩkwatĩtye, yaani mũthya wa mwai wavika, ve na andũ ta 10 makweteele, asyai maku monthe, ve na brother na sister waku, ũmwe anaendie polytechnic, na ũngĩ e form 3, na nomo maũsyaĩĩsye. Kana pengine nũtonya etha nĩ wa ĩlumaita, kana ũketha wĩ wa vaa katĩkatĩ, na nue wambie ũthũkũma wa mbee. Kũ yaani asyai maku, ainau, na akũũwe angĩ, ona no meteele ũmathooe iatũ sya sikũkũ. Nĩmambĩĩe kũũkũnĩa, "Elo, we auntie, Tyo wĩsĩ ndina kĩatũ kya sikũkũ nĩĩkĩa namba 40. Nĩĩkĩa namba 40. Ene yĩitilĩka, brother ũngĩ waku. Elo, we, yu ĩ tyo wĩsĩ sikũkũ ĩ, nĩthengeeie. Ĩĩ, nĩĩkĩa kĩatũ namba 70. Ndũnthooea kĩatũ, ĩĩ, namba 70. Ene na mũvuuto. Ene yĩitilĩka, ĩthe yaku nũkũnie simũ. Eenda mbaũ ya ũnyw'a. Eenda mbaũ ya ũnyw'a we. Ndienda kumaala vala ve atumĩa. Ene yĩitilĩka inyia yaku. Elo, yu ĩ, ndũndũmĩe mbesa sya kyama. Ĩĩ, tiw'o twĩ na yĩelo na tũyũkĩte ũvinga mwaka. Ĩĩ, ndũndũmĩe mbesa sya yĩelo. Kũya nĩ kana ka Yeova, for the sake of those who depend on you. Kana ka Yeova, may God bless you financially. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Kana ka Yeova, pengine yani maishanĩ, nũtonya ĩtha wĩ kana ndiwa. Yani you are pushing life without a rich parent. Yani kwenyu mumĩte vandũ ve na ũkya. Ene ona ndwĩ na andũ matonya kũũtethya. May God lead the way for you. Eka Ngai akaũtongoesye. Pengine ũendete kwĩka interview kana ka Yeova, vai mũndũ mwĩsene, ndwĩ na any connection. Ona ndũkamake. Ekana na ala mena ma godfather. We ndwĩ na any connection kana ka Yeova. Pengine you are pushing life without a rich parent. Pengine you are pushing life ene without helpers. Kana ka Yeova, may God lead the way for you. Eka Ngai akaũtongoesye nzĩanĩ syaku. Vala ũendete maovisinĩ, vai mũndũ mwĩsene. Pengine vala mũendete kotinĩ, makoani ma itheka, vai mũndũ mwĩsene, ala angĩ mena connection. Kana ka Yeova, may God lead the way for you. Ngai akaũtongoesya nzĩanĩ syaku, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Pengine ũtonya ĩtha ũpambanĩte mwaka mũima. Yani you are struggling kana ka Yeova. And the life is really squeezing you. Kana ka Yeova, may God give you a miracle that will make you forget your suffering. Eka Ngai akaũnenge kyama. Ũndũ wanengie Ana, yaani kana, amwĩkĩa kyama, mama ngũngũ. Nginya yaani aĩya, aĩ na veva wĩ na woo, ambĩĩa kwina wathi wa ũtanu. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ngĩmina nĩenda ũkwathanĩa o kĩndũ kĩmwe. Pengine mathethi maneesĩ kana nĩwathelile. Pengine ala makwĩkĩĩe vitina wĩanĩ maneesĩ kana ene ũendete ũthela, ũlolomeelye ta mĩi ya kĩongoa. Lakini matavya atĩĩ, vala nthũ yĩkaw'a vethĩawa Ngai. Kũyanĩ, they thought ene you have lost. Manonaa kana ka Yeova nĩwathela. Ene they thought you have lost. They have even written you off. Ana-a-ĩthe ma Yosevu mamũthooisye ngombo, na matembũa ngũa, na makengana nũkwie, lakini mathi ũmwĩthĩa mbee. Kũyanĩ kana ka Yeova, pengine the enemy, ene thought you have lost, and they have written you off. Lakini I see you bouncing back and victorious. Kana ka Yeova, I can see you bouncing back and victorious in the mighty name of God. Nĩkwĩtha Ngai nĩwe wĩ na ndeto ya mũthya. Have a blessed week. Amen and amen. Cheers.